Hello guys, Tamil Nadu University pakada Ph.D scholar kania University kahun manchin dante vo inchu karon tilang don ani tuna henzing dar kwa nia dar somi kan thlen hun ania helama he jon mapol chu kani veya chuanin he video ka siam chan hi intilar tung emo lok tu mawanga ron ti kan dilawa thilpui mo kati de mai ka bei boxi ron soi chona na man ka du banga ron ti lang kani ti hi minlo shat sakula in support na kamamo ti kaminlo shat saktonya first things first, sunscreen talaw jan chungai na hi umlaw tok ni hi asa overload to tihan ka mana in ka chwa sandona breakfast pop lem na wa thole ma he jon chai hi a hardewa wangin tui ka in chawa jon karel cham hun om som bakhat som pani vela hen thil ka china chang ka video hi claimin alo chena sa de do na hakal pa hanlak de te ani wa hian lo sha thiamna na sat taken ka ngen tak meu ani Hey kan university lo ka first gate kan ti chu nia chuan second gate ni hena in lat khop maya ma se he chumi chunjan ka video sem sen te karon soi don ani admission ti tura men don de tu hi patong be na lewa abi ki Mizo han ase ron te lo tling hi chuan tamleng lo ba achan pu chung ko har sat na ba he ni tlang puita chu zudu ngoi si han an ron kal talak ta chu bulu hi khage chine men ma se hi thil hi kan career guidance kan ne chat lo bang ni in ka sha a line po ni la extreme po ni la eng subject po la ma la itan khan central sarkar chonin sponsorship fellowship le scholarship kan ti ang te hi minlo duan sak pe kha alo ni a he hi kan lo ngai event tok lo china Mizo te hian high school la chungah university Ph.D thleng in sponsor vek hi alo nia SD kwata liao kan ta liao ani chu internet a in mai thaya chu ilo ngai ben de to nia chung te boy la vale zermo central sumthiang ni ma in zer kha achalut to kania ilo ngai ben nge yang che te kha karon soi do ani he library university library nia achang tlong ang ren khop mai na kina karon le tilang do nia kan department katlenga kan university kung saan ka chakwa somne pakwa porvela din khania he building to po he to luto he kan department lo chhauna ania tison step asang kan chawa chuan so department na kan professors te room velania tuna kalak lai hi lockdown and unlock lim relaxation hun lai ma se university and hun lim ania PG help it on the kalawa ma se scholars how han so he kan nei velawa professors how le scholars how cha hi ti han kan kala chuan university
kan chudve na niya hay rim angay nuala ni hi Ph.D. office regular scholars kaniya chuan chuan ni tin hang kan kala zing chohalam le chohalam hi kan kal tlang puya chol hik aumlo shuma chuan tuna hi chuan review of literature ka bai bai me ra thesis mi turania tension tlang non thei tu chuan source hi poimo ema thesis a hen chu ka bai pui me ka ni Chunhalam chu van le thak takin public vaia voice a oma chu rem chang mangin hei video karon la a hei kan chat lan the turin hei Ph.D. zinkonga atop number tour mo degree doctoral degree amo na tour ani Tihian thesis PPT presentation apya chuanin atuin zonan zon thaya chuan hemi mi puite hi kan department ba ka hian amma chung te hemi candidate chung te le achian cha ten rongkal ve chin han rongkal ve thaya chuanin department danga tang professors te po anyang chu hau te po chu hemi ngai lupia an rongkal ve thei ani socio-economic changes. Empowerment is not a one-time process, it is a continuous process of creating awareness about social realities and available rights to build capacity through education, knowledge. They have presentation Mizo and professors they can some professors Tambo can run Kala and Andingwai China. Mase alok klak chin kop me hi tu tak ken zirlai dana pui mo si no sai nol china chanin candidate how hian snacks him tian meran sponsor china thing pui ne hian ani lo chana china pe chan biryani te kan dong ve china public vaia voice hi anon ve thei lut tuk alok klak poka He external examiner university danga professor song kalania ko guide te ponyang chu chuan candidate hi atese se pom claf ani hemi doctorate degree nei tur hian aphuim ti ang ringte atese en hian aphuim ti te arun sei ani a conclusion ron siamna ani athus with reference to Karur district of Tamil Nadu by P. Hari Prabhu, be awarded with the degree of Doctor of Philosophy in Sociology by the authorities of Annamalai University. Thank you, Honorable. Please, a few minutes. Tunhi Tlaidar nga niya chuan exer kalachina shwai don chuni hei main building ania kan university burpui ber ni mai chu
chuan a lehlam hi tennis court ania tihan professors te le an fa te helaya chungah ranom te po anyang chu le ke ni zirlai te thleng hian exer hi tihan kan han lavea a thenin football an peta ke ni kan tlana a then basketball tikhan kan lave nola lockdown awang khan field po hi an khar veka mase hi an unlock le a university lo hon le bok nen hian ngai angin kan kal le a ka channel minlo ngai thlirsak minlo thlirsak tu te in zawai chungah ka lawm em minlo like minlo subscribe chunjom zel turin ron som buk cheu ani minlo hlok pui nge ka be se ye